Mateo Kapitulo 18. King oras ay ito, di nga lagad linapit lakang Jesus. Sinabi ra, ninupin ing maragul dili, king kayarian banwa. At iya, inaus na kanita ing meto ngayanak amalati, at telakad ne libutad da. At sinabi na, king katutuan sasabihan ko kay kayo, nung eko subli at maging anting mga lating anak, king makanano mang bage, eko lungub, king kayarian banwa. At ninuman pin, ing magpakumbabang antiing anak ay ni, yang maragul dili, king kayarian banwa. Ating tanggap king anak kayan ti kanini, king lagyo ko, akong tatanggapanang. Dapot ing ninumang mibiling sangkan, king ikatakid ning ninuman, karing mga lating beti, asasalpantaya kako. Maya pakeya, ing sabitanan niya king batal, metong abatong gilingan, at mipalbugya, king kalalaman na ning dayat malat. Kalulune ing yato, uliramu ding katatakiran, uling kailangan lang datang, ding katatakiran. Dapot kalulune itang taong panibatan na, ning katatakiran. At nung inggamat mo o bitis, makapauliya, king ikatakid mo, pututan me at ilako keka. Mayap keka, ing lungub kang putul o pile, king be. King ketang atin kang adwang gamat o adwang bitis, miugse ka king aping alanganga. At nung ing mata mo, makapahuliya, king ikatakid mo, dukitan me at ilako keka. Mayap keka, ing lungub kang metong mo mata, king be. King ketang atin kang adwang mata, miugse ka, king api, king infierno. Lawan yu, king eye umisan, ing metong karing mga lating deti. Uling sasabihan ko kay kayo, king ding karelang angeles karin banwa, akakit deng parati, ing lupa, ning ipakong at karin banwa. Uling ing anak ning tao, mineya keti sulip, bang ilitas no ding mewala. Nanong balak yu, nung ing metong nga tao, makidinalan niyang tupa, at maliliya ing metong karela. Eno lakwan ding siya mapulot siyam, at umeyaking bundok, at panintunan ne ing melile. At nung mikatagon ing akit ne, ing katutuan sasabihan ko kay kayo. Tumulaya kaya, maigit karetam siya mapulot siyam, ae melili. Makanyan mo naman, nakaburian ning ipayong atsubanwa, king metong karing anak amalating deni, mipahamak kaya. At nung ing kapatad mo, mi kasalaya keka, umeka, pawaga mo kaya ing kasalanan na, ngening ikayong adwa. Nung pekiramdaman ako, ikwame mo ing kapatad mo. Dapot nung enaka pakiramdaman, maus ka pang katao o adwa pa. Bangking asbok ding adwa o atlong saksi, mipatibayan ing balang amano. At nung ilaman, eno pakiramdaman, sabihan me king iglesia. At nung ene pa pakiramdaman ing iglesia, yapos mo na ing anting metong nga hentil, at metong aman yung ilbuis. Ing katutuan sasabihan ko kay kayo, detang bage talyan nyo keti sulip, matali labanwa, at detang bage kalagan yu keti sulip, makalag labanwa. Sasabihan kong pasibayo kay kayo, anong dingadwa kay kayo, pikasudwanda keti sulip, tungkol king nanumang bage ayadwanda. Dapta na karelang ipakong at karin banwa. Uling nulaman makatipon di nga dua o atlo kataw,
king lagyo ko. Karin at tsuko libutad da. Kanita, linapit siya'y Pedro at sinabi na kaya, Ginu, makapipilan niya mi kasala ing kapatad ko, salang ka na ako, at patawaran ke. Makapipito? Jesus, sinabi na kaya, ko sasabihan ke ka, makapipito. Nung 7 pulong, tsapito. Uli na niti, ing kayarian banwa, katulad ne ning metong aari, ame kipag masalese, karing ipos na. At inyang migmula na nung selese, midurupya kaya, ing metong amakiutang, 10,000 talento. Dapot ang tining alayang apamayad, ing ginuna, papapisaline, at ing asawa na, ampon ding anak. At ing keganaganang kayatinan na, at daptana, ing kapamayaran. Ing ipus, uliniti, sini Claudia, at sinambakeya. Nga na, Ginu, pibatan mo ko, at bayaran ko ngan keka. At ing Ginu nitang ipus, king pangalunos na kaya, pepaburya na ne, at pepatawad na kaya, ing utang na. Dapot ing ipus sa ito, mekoya, at ikit ne ing metong karing abe ng ipus, ang makiutang kayang dinalan a denaryo. At tela na ne kanito, at sekal ne batal, sasabihan na, mamayad ka king utang mo. Kanita, ing abe ng ipus, sini Claudia arap na. Pakisabi ng mayap kaya, nga na, pibatan mo ko, at bayaranan da ka. At iya, may bisa, nung may kuya, at pepasaksak ne king sukulan, hanggang makapamayad. Inyang akit dapin ding aberang ipus ing milyari, binalang melungkut, at mekola kanita. Sinabi raking ginura, iyanggang mepalyari. Kanita, pepayawos nepin ning ginuna, at sinabi na kaya, ipus sa marawak, pepatawad ko keka iyanggang utang mo, uling mekisabi kang mayap ka na ako? Kapin dapat malunos king abe mong ipos, anti mo ing pangalunos ko keka? Ating ginuna, binayang mimwa, binyene karing pasakit, hanggang na bayaran, ing utang na. Makanyan mo naman, ing dapta na kayong ibakong at yubanwa. Nung king pusuyo, patawaran ning metong at metong, ing kapatad na.